السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Raha redjandisa ye darasa, ngamdjo risamihi, Mungu yarinike za kheri, Mwenyezi Mungu yarinike ze baraka zahatru, yarinike baraka zindji, Mwenyezi Mungu yarinike baraka omalahoni hatru, ne ze fami, Mwenyezi Mungu yaribariki sontsi pia. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء، يا من له الآلاء والنعم، يا من يقول لشيء كن فيكون. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى بصفاتك العلى أن تيسر لنا أمورنا، أن تفتح لنا أبواب الخير، وأن ترزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. نسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يقضي حوائجنا، ييسر لنا أمورنا، يفتح لنا أبواب الخير، إن الله بالإجابة جدير. Mwenyezi Mungu rinike ze haja zahatru sontsi pia, uritoleze ze tabu malahoni, utowe ze mbwade, utowe ze shida, rasi ro wana, reze fami, ro wandru washe, ro wandru waume, ro wana. Mwenyezi Mungu rinike maesha mema na kheri na mariziki mendji ya halali, mendji ya baraka. Mwenyezi Mungu rinike za kheri na baraka na maesha mema, urihifadhwi ne maadui, urihifadhwi ne za husuda, urihifadhwi ne mashetwani. Mwenyezi Mungu haina mndru ulo na haja orohoni hahe yadjo itsaha, Mwenyezi Mungu mnike haja iyo. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. Ya Allah, djaaliye, utsidjaaliye, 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 ya Allah, utsidjaaliye riroha oharimwa ye darasa yinu, sontsi pia, ro walo malahoni, ro walo mondziani, waishiliya ye darasa yinu, ri haina udjo ishiliya ye darasa yinu. Utsidjaaliye hatimizi ye darasa hadjuha, raha wedja msamihi madhambi yahahe. Utsidjaaliye hadjuha, opvahanu yakantsi, au haka, opvahanu yahima, hadéplacé, hatimize darasa yisa raha wedja msamihi madhambi yahahe. Haina ikao ngudungo ye darasa, nedjo idunga, raha yedja timize darasa, samihi madhambi yahe, pia raha yedja timize darasa. Raha ye darasa yedjesa, tsomsamihi madhambi raha ye darasa yedjehisa. Ye ulo na haja, raha ye darasa yedjehisa, mkubaliye umwandzishiye ze haja zahahe, umnike ze haja zahahe. Raha ye darasa yedjehisa, hoishiliya darasa, raha yedjehisa ye darasa, djaaliya heni ulo mwade Mwenyezi Mungu, umwandzishiye wo unono, yahundre wo unono. Hodjuha ze ntsu zinu yadjuhe na unono ya Rabbal Alamin. Haina wandzo yahundre mdrume, raha yedja timize darasa hohisa tsomwandzishiye uke mdrume uwo hasange wahahe ngudjo hundre mdrume uwo. Au ngudjo hundre mdrumshe uwo. Ze ntsu zinu mbuliye mifungo ya kheri, yaone ze alama, yahundre mdrume uwo, au yahundre mdrumshe uwo, yamlole ha kheri na baraka. Yadjwandza hazi, yadjwandza makartasi, yadjwandza msafara. Raha ye darasa yedjesa tsomwandzisha ze kheri izo. Mwandzishe uzade uwo kahasa hakubaliwa zilandza ngudjo mnikazo ya Rabbal Alamin. Wala ulo mwade, mwandzishiye ya Rabbal Alamin, raha ye darasa yedjesa tsomtriya, umtriya harimwa ye liste uka, déjà ngodjo hundra unono ze ntsu zinu ya Rabbal Alamin. Raha haina mna mwana mtiti, utsina fahamu, utsuelewa, utsushindo renga marongo likoli, utsushindo paranga wa madrasa, utsushilo wa mzaya, mwandzishiye, raha ye darasa yedjesa, atadjo ishiliya darasa inu, raha yedjahisa, tsomtriya fahamu ya Rabbal Alamin. Umtriya akili na fahamu, umwandzishe kabasi. Randzi ndapvaha ze ntsu zinu, ngodjo andisa le fahamu na akili na bahati ndjema ya Rabbal Alamin. Ye ulo na haja, umwandzishiye ya Rabbal. Raha ye darasa yedjesa, raha yedja timize darasa, tsomwandzisha ze kheri zahe. Umwandzishe ze bahati, yadjwandza undre wana zahe, tsomwandzishe uka Rabbal Alamin, mwandzishe Rabbal Alamin uka, randzi ndapvasa, randzi ngo ishiliya mirongo yahangu, raha yedjesa sa tsihwandzishiya, ngodjo ka uzaya, ya Rabbal Alamin, hauka izo wahamba zo kaziredjei dingoni, wewe izo wamba uzo tsokiri direct. Haizo tsomwandzisho kabasi ngodjo zaya, ngodjo hundra wana, uwadje uwawanike wana ya Rabbal Alamin. Yadjo handza mhazi maesha, pia ngozidjuwe, ulo harimwa tabu msamihi. Ya Rabbal Alamin, urisamihi madhambi yahatru sontsi pia, urisamihi ze mbi rafanya, urikubaliye ze ndjema zahatru. Urinike za kheri. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد. Watukufu, narindjiye haina mndru ya préparer ye stylo, ba leo karina kauletsa. Haku, karina kaundja ndrongo zindji. Haku direct mndru natso préparer ye stylo, ya préparer ye feuille, zike tayari. Ikaramba mndru undru nge tayari direct ya veze ya dwandziha. Aizo haundjiya oharimwa ye thème yahatru ndo ukana ngarimwelezaoni, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngwandzo yareleze e danger yahe mazetwani yanu yatabisha wanadamu, yanu yambwao ifriti, yeshele ndjo mwelezani namna ridjoka uyatowa, namna ridjo utowa e mazetwani yanu yatabisha wandru malahoni. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama harimwa hadithi yarengwa ni Imamu al-Bukhari, irengwa ni Imamu al-Bukhari, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo ukana hadjiliwa ni mna shetwani wa ifriti. Yapvo randzi Mtrume waende yahamba uka mna shetwani wa ifriti, ifriti, yapvo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hadjuwa uka we mna shetwani muyi, yakandza onese maswahaba uka we mna shetwani muyi wa udéranger wandru. Ihazahe utabisha wanadamu, yekandza ndrongo ndjema. Mtrume hamba tsika uswali. Mtrume nde wambo haka uswali. Hadjiliwa ni mna shetwani, mna ifriti. Ye mna shetwani wola hadja handiso habala hama izinga sha mndru, mna izinga mndru, hadja ngudo tina Mtrume wasiwasi, ti, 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 ti. Hadja ngwandzo adéranger Mtrume harimwa e swala. Ngwandzo atriye Mtrume palpitation harimwa e swala. Mtrume sallama nde hamba uka nguswali, hadithi yarengwa ni Bukhari, hawono mna shetwani wa ifriti hadja harimwa e swala, ngwandzo amenyele Mtrume swala. Yapvo ngwandzo uwone uka kweli, ifriti shintsi hindru. We mndru wenda hata wandzo ugabili Mtrume wa kamili. Tsi bahi, ani, tsi Mtrume bahi, sha nde numéro yo harimwa e mitrume. Umtrine trouble, ummenyele swala, yapvo kweli namkubali bo wandru ukana yanu mazetwani mayi. Yapvo randzi Mnyezi Mungu ayavumbuwe yanu mazetwani mayi. Mungu narihifadhi ne ze ifriti, Mungu arihifadhi ne mazetwani yanu ba kweli utabisha mwanadamu. Uwo Mtrume waye nde urambiyo uka haudjiliwa ni mna shetwani wambwa ifriti, pvo masihu, na pvo Mtrume nguswali. Hadja habaliya mna mzinga, mna izinga wa mndru, yani mna kaya, mwana ka wa mndru, habaliya mna ka wa mndru. Hadja ngudo fanya Mtrume trouble, ili yatri Mtrume wasiwasi, ili yahafilishe Mtrume, ili Mtrume yaswali nayi, ili Mtrume andiso fikiri zindrwadji, ili Mtrume andjiye palpitation, ili Mtrume andjiye harara, ili Mtrume andjiye ndrongo tsa zila za udo fikiri ndrongo. Astaghfirullah azim. Badi kweli ifriti yanu mazetwani mayi. Mtrume, utsi ndami, utsi mwanamshe normal, utsi mwanamme normal, sha Mtrume wa Mungu, yero Kur'ani, hudja ngwandzo ummenyele swala, hudja ngwandzo umtrine trouble ummenyele swala, astaghfirullah. Kweli yanu mazetwani yalaaniwa kweli, yanu mazetwani yalaaniwa swafi, yanu mazetwani mayi yatabisho wanadamu. Mndru atsidjo shanga amba bo fundi mi ntsuamini uka kweli mazetwani yangu ngatabisho wandru, kutsuamini pvoko hata Mtrume tsu ngwambo uka hadjiliwa ni mna ifriti akandza mtabishe. Hadjiliwa ni mna ifriti akandza mmenyele swala. Yapvo ngodjo ka unambiya uka, bo fundi pvanu ndrongo izo mi ntsuelewa uka hari ngapvo mazetwani yatabisho mndru, yende maesha hatru, zindizo randzishiwa, zindizo raumbiwa, zindizo dja, bali kudja umbilwa ka kudja umbiwa kudja ndzishiwa. Sha pvo Mungu yaridi yazamba. Yawe Mtrume yaridi yazamba, ngodjo ka ushindana uka Mtrume waye hamba uka hadjiliwa, subhanallah. Eh? Ngodjo ka uridi wambe ukana indrini? Ngodjo ka uridi wambe ukana tsidjidji, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Aizo, yapvo, iyo ndziro, ndo, ndo. Aizo ngandzao mwanadamu yadjuwe e hatwari. Ngandzao mndru yadjuwe uka wanu mazetwani hatwari. Pvahe Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, famasaktu. Mtrume ukana tsimzingara. Mtrume nde hamba, hamba pvo yaka uswala wone mna shetwani wala. Apvo sisi, karitsumwona basi, ritsodjo kari rarangamiya apvo. Apvo sisi wale mazetwani ngwaridjiliyao, pvo riswaliyo, karitsuwawona, waritrina ze wasiwasi. Mndru andiso fikiri ndrongo mbi harimwa e swala, mndru wangu adwandza akayedele mndru mshe wahe, ngwaridjiliyao, waritrina problème, rindjiya harara, mndru katsi tranquille, yeni mndru mme wahe, katsi tranquille, yeni mndru mshe wahe, katsi tranquille, yeni hazi, katsi tranquille, yafanye mba ndrongo, ngwaridjiliyao. Ratasira djingo ngwaridjiliyao, pvo kongosho ka Mtrume tsu hadjiliwa, wo Mtrume waye hadjiliwa. Wo Mtrume swalla sallam hadjiliwa, apvo sisi, si ritso uyawona, apvo ngaridjiliwa, sha karitso uyawona masikini, ratasi ngwaridjiliyao, warimenyele. Mwanamshe nde hafikiri pvala ngena hamira ye grossesse, yidjuha, na adwandze ndangale, docteur katsuwona, basi mazetwani wadja waribaliliya. Ono, aizo ngotsona mndru, pvala nge muhamili za kweli sha basi, baziziwa basi. Owasaya kwatsu wahamili, mba izi, aizo, wo mazetwani ngwaridjiliya, weritrina trouble meme shatru. Ngwadja werimenyeleya zindrongo zindji. Oizo piya ngizo, aizo Mtrume sallam ukana, tsizingara wala mna shetwani. Tsizingara wala mna ifriti. Mtrume nde wamba, tsizingara wala mna shetwani. Tsimzingara wala mna ifriti. Hamba tsimsasanye ntsingo. Hata wo ulime wahe mna shetwani woyi, hakandza rohe. Wo mtrume ndo wambo, hasasanya ola mna shetwani wambo ifrit. Mtrume ndo wambo, hamsasanya ntsingo. Ndapvala mtrume ngari mwe swala, hatsoro mhono mzingara msasanya. Hamsasanya. Hamba, emna shetwani hatowa ulime djawo, hashemeza, ngufu, mtrume msasanya. Uko mtrume mhono. Wandzo udje untabishe, untrine waswasi harumwa swala. Wandzo udje unimenyele, wandzo udje unte. Mtrume swalla hamsasanya, tumsasanya, dja, hamsasanya, rimwe, hamsasanya. Mtrume swalla sallama, hambiye maswahaba ya ukana, tsikahandza, nirenge mna shetwani wo, nimfunge na poto ho msirini, pvo tasi mdje mumone, mudu mtsesheya, mwe mbiha, mumbihe ndrondrondro, ye namna, ye mazetwani yao yaritabisha osi wanadamu. Mtrume ni hamba hakahandza, awa hatriya niya, awa hakana fikira, ukaya zingara ola mna shetwani, ola pvo yasa yamparisa mzingara. Mtrume hamba tsikahandza nimfunge na poto. Kumtrume mhono, hamzingara hata msasanye ntsingo. Mtrume swalla, tumsasanye ntsingo mna shetwani, na rwa budjo mna shetwani friti, na rwa bise mazetwani. Kapvatsi za udo wa buliya rwa baki malahoni tsidji yanu ya fami, mazetwani, mazetwani, na bisi watolwa na haramu mazetwani, mashonga. Mtrume hamba tsi msasa, mtrume msasanye ntsingo mshetwani, msasanye mna ifriti ole ntsingo. Hamba tsikandza nimfunge na poto, nimhentsi. Owandru pvo hidja pvo tasi, wadje wado mbiha, we mwangaliye mna shetwani, waritabisha, wadungo tabisha wanadamu yakandza yatabishe mtrume. Sha tsesheleya ye duwa yahe mwanama mtrume Sulaimana. Ula mtrume ndo wambo, hambe mana natsufunga emna shetwani wo hoda ho msirini, na mhantsi pvanu wandru wadja wado mwangala we mbiha, ndapvo naisheleya eduwa yahe mwanama mtrume Sulaimana. Hauka mtrume Sulaimana haombo duwa hamba ukana, رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Mtrume Sulaimana haombo duwa, Mnyezi Mungu yamnike ufaume, ufaume ikao kauna uhundra mndru adjitso tsi ndaye. Na ufaume mtrume Sulaimana yanikiwa, hadwendese madjini, hadwendesa wo upepvo, hakaurongoze zinyama, pvahe mtrume hamba, haustehi mwanama mtrume Sulaimana. Ha adabu na mastehi ya ustehi mwanama. Tsipvulile mna shetwani wo hendzahe, ntsidjo kabala tsindjiya ye domaine yahe mwanama mtrume Sulaimana, ngamwandzo ndo dirige madjini tsena, ngamwandzo ndo wendesa, na iyo neema, iyo bahati, Mungu yanika mtrume Sulaimana, yadwendese madjini, ye wafanyila izo, pvangu mimi, tsidjo shinda nzifanye, ya mzidjuo, tsidjo shinda nizifanye, sha tsiziya ndjafanya, haustehi mwanama, ye bahati Mungu amnika, ntsidjo ndjiliya, ye domaine yahahe, tsimhantsi za izo yanikwa ni Mungu, ntsuzindjiye, tsidjo kabwa ngamwandzo nshindane naye, bahati yanikiwa. Ya salam. Ya salam. Ya Allahu, ya Allah. Na mwangaliye mastehi na adabu na mndru yadjoka kweli bahati ke waniliwa. Na mwangaliye mastehi na adabu, mndru yadjoka bahati ke waniliwa. Mndru yadjoka haina mndru ngena mbapvi yanikwa ni Mungu. Isha mtrume. Wo nde mtukufu. Wo nde yatukuha. Basi hamba hadjo shinda zingarele djini lo shetwani yo isa yaifunge na poto wandru wado dja wezangaliya. Hamba sha ndja zifanya ndja mfunga, haustehi, ye bahati mtrume Sulaimana nikiwa dwendese madjini, itsidjo kabala, nga msikiti hopvo yanikwa yo sheo shila, itsidjo kabala, nga nimonelo wivu pvo yanikwa ila mtswandza pvangu nikana pvo nidjuwao, itsidjo kabala, tsindje domaine yahe, tsika humstehi, tsimnika sheo, na mastehi, tsimnike sheo isho, pvangu tsirantsi, ibaki utukufu wa mtrume Sulaimana uwo, ntsutsaha niundjiye, heze neema ne bahati Mungu amnika iyo, iyo nde chance yahe. Allah. Allah, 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 Allah al-Jalil. Ngoro za barizo, ika wonda si contraire, mndru adjo andza djonese ukaya nde udjuo, yapve oshewe mwananya, yapve oshewe wola mndrwadji, wola kadjasoma, fulani wola katsudjua, mi nde udjuo. Ya Allah, ya Allah. Ika wonda si, nyiuzisho mmondziani, nyiuzisho malahoni, ngodjo sha mndru ngu contre mwana, wola mcontre fulani, wola kadjasoma, fulani wola kadji, mi nde udjuo, fulani djao. Ani, wasandi sorendadji, wola nikwe bahati, apvo mndru ngusikitiyo wola lona bahati ila we utsoniyo. Apvo wola nikwa bahati fulani, ngwandzo usikiti, undjiye domaine yahe bahati yanikwa ye. Haina mndru ngena mbapvi yanikwa ni Mungu, alhamdulillah. Wende wa contre docteur. Docteur yangala wandru hata wapvona, usiku dzima yafanya erreur, umdeye, ummenye. Na pvala wola docteur, ufanya opération, upvoneso wandru, hapvonesa wandru djana, wandru zihwi. Halafu usiku dzima opération yarate mndru yahafa, hwandiso mmenya, hwandiso mdeya. We tsi docteur, undjiye domaine yahe, ngo mdeyo na humtshamfwasi barindi. Yeye hazahe docteur, ngufanyo jitihadi yahe, hapvonesa wendji, he idhini ya Mungu, Mungu hapvonesa wendji. Usiku yarate ngo mdeyo, la, pvanu yapva haramu anende umuuso. Ya pvahara mwana ndo muso, wola ngulimo, halimi idjandro, omwezi yalima zatsu djandro, uridi tsena ngomdeyo, umenye. No, hanikwa bahati ya ulima ndro, sha utsidje humenye tsena. Hamba wala kadjulima, na ngodjo kaya udjo ulima. Sha usiku ya rate, utsitsorenga roho mbi humenye. Ba iyo nde namna, utsitsorenga mna roho mbi humenye, subhanallahi alazim. Ayizo wanadamu mnu kutsandza unesika pvala ye vantara ngudjozo ndrongo pia, ukapvona ntsondja woyi wahe docteur ni msabote, ba ngapvo usiku ya rate, woyi ulimwana ni msabote, woyi ulo dhwamana wafanya nayi na ntso msabote, woyi ulo, no, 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 no. Hayina mndru natso reconnaître mbapvi Mungu amnika. Wallahi ni mndru aka ni mndru atsodjuwe mbapvi yanikiwa, basi ridjo endelea. She problème ka, emndru katsandza adjuwe mbapvi yahahe. Mndru kutsandza ndjile za wandru tso zahahe. Si mimi hangu mawaidha, yangu darasa, basi. Ndizo, nambe za Mungu ne za mtrume ne ze ndole, ine mbapvi yahangu, tsikubali mbapvi yahangu. Sha ngapvo watsandza wakubali mbapvi Mungu yawanika. Yapvo ngwadjo hima wani contre, ani mndru pvoko kadjasoma dini, ngwandzo ani contre mimi. Mndru yasoma dini, ngwandzo ani contre pvangu mimi. Ayi, mkana bara, ngoshiyo wo mtrume, sha hastehi ye mwananya mtrume Suleimana. Wo mtrume hastehi ye mwananya Suleimana. Hamnike sheo shahe, hamnike utukufu wahe, kadja mdharau, sha hamnike sheo. Allahu Akbar Jalil. Ayizo watukufu narendelee, tsikadhali mnikele mna kiswa uwo ngeri ndjiye uharimwa eze aya neze dua, ridjoka usomea wandru ritowe, tsikadhali mnikele darasa iyo kana Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waye ngurelezo kamna shetwani manduha wahamdjiliya, yapvo namke makini mzidjoka pvwa tasisi ngaridjilwa ne mazetwani yanu ze ifriti zinu, mndru atsudjo uhadaya, hambiyo kayo bêtise, iyo ndrabo, iyo mafitsi, utsikubali, ba mtrume waye nde yazamba harimwa hadithi tsena irengwa ni Imamu al-Bukhari. Yo tsi hadithi udjo kamba irengwa dhwaifu, iyo hadithi wanazioni pia ni mndru udjo muzisa ngudjo hambiyo ka iyo irengwa ni Imamu al-Bukhari. Uka mtrume nde yahamba uka hadjiliwa ni ifriti kandze mtru yeta wasiwasi kandze imenyele swala. Yapvo sisi ritso mitrume, ngodjuwa pvo ni usiku ngaritsungo djiliwa ratasira masihu, wadje warimenyela zindrongo zahatru, wareta wasiwasi harimwa ze swala, wareta wasiwasi harimwa wandru waume, wareta wasiwasi harimwa wandru washe, wareta wasiwasi harimwa ze hazi, kapvatsi zikiriyo, kapvatsi ze ndawo, ze grossesse zimenye, hayi maesha yandja msadjadja, ili warete wasiwasi, ili ridjo ukufuru, ili ridjo ushiriki, ili ridjo enda raone wagangi, izo pia ngwazifanyao, wasawa hayi mazetwani, wamenye hazi akili, wasawa baibulo, wana wamenya, izo pia wanu mazetwani, ngwaritabishao, Mwenyezi Mungu narihifadhi ne shari shahao, narindjiye randise apvasa bo watukufu, ngarandisao ena mndru narenge stylo yandise handziha. Bismillahir Rahmanir Rahim, narandise hwandziha, ngarandisao. Sa rindjiyo harimwa ye thème, mndru atsudjo amba kabufu ipvanu ye thème ra karidja ndjiya, sa rindjiya harimwa ye thème bo watukufu, ngarandisao ye thème. Bismillahir Rahmanir Rahim, numéro 1. Eya mwando bo watukufu, eya mwando bo watukufu. Ekaya husa ngosomo ze aya zinu, mdjoka udo unika ze aya ndrondrondro. Ze aya zinu, eka husa ngosomeyo mwanadamu. Pvanu ngosomeyo mndru, ze aya zinu ndjoka hunika apvasa. Eka woyi umsomeyao, ngena mazetwani, ze mfriti ne mazetwani ne madjini ya mtabishao, ye madjini ya mtabishao. Ndaro kamba masibabu. Zinu rambao nde masibabu, masibabu, mazetwani, madjini, pia ngarambao, izo pia mdjo hamba. Eka woyi umsomeyao, yo uheya pvo dju, yo ushangaya. Eka ye uvubama, au handiso rama hiyo, au ye utafidjo, au ye utapala, eka ngiyo catégorie iyo, eka nde place iyo, au eka ngizo groupe, eka nda wanu warema hiyo, wanu wataole fidjo, au wavubamao. Wawo eka ngo wasomeyo ze aya ndjoka hunika apvasa zinu, eka ngo wasomeyo, ili uyatowe. Ngiyo na ndrongo ndraru. Ngo wasomeyo uyatowe, pvala pvangu yatowe. Pvala rimnikani ila he consultation, ila ufanyao urambuwe mba hindru ke mndru ngena mbendru fulani. Pvana pvaha ngo yatowe. Ila riunika tsivumbula harimwa ye darasa pvira ila ze aya udjoka usoma, na zila udjoka udo répéter. Haku angalia harimwa épisode numéro 11, ngodjo parisa zila nahamba ntswandza nzirépéter, zila aya udjoka usoma, usome. Ngapvo wauziso ka bo fundi, eka ngamwandzo mimi nidjisomeye. Yeka na ukiri nadjisomeye, ngapvo wauzisa. Ila ya ngamwandzo nidjisomeye bo fundi, kena ukiri. Zinu za leo zinu za utowa emba hindru ulo nayo ho zungoni. Au emba hindru ilo dahoni, hutabishawe, itabishawe mwana, zinu za leo ndjoka hunika, ngodjo djuwa udjisome. Au usomeye mndru utowe wola mndru msomeyao, ngodjo djuwa. Sha zila, wandza ufanye consultation na ila mba hindru. Yapvo kuna kaushinda udjifanyile wewe. Hauka pvo ngodjo kahandza uvuziye ho shishiyoni. Ili lamba hindru witsaho mahala iliyo, ngodo msomeya we répéter hako shishiyoni. Halafu eka hamba ntsi na udjuwa nadjisomea mimi, yapvo ngodjo ka udjisomea dje. Yeza leo zinu ngodjo udjisome, ukaka ngawe na mba hindru yutabishao mazetwani ngodjiso ilawe. Ina mdjo heleza, ina mdjo fanya. Ngodjo fanyila mndru mtowe. Sha ila ukari ufanyile udjifanyile, e ngodjo kofanya. Aya eka hwandiso rama hiyo, yapvo ngodjo kosoma hindri. Eka hwandiso rindinda, e ngodjo kosoma hindri. Eka hwandiso baye matso, ngodjo kofanya hindri. Au kabu kutsi concentré, na zile ufanyao, pvanu ngosomewa, ile mbe ndru itolwa. Halafu kamba bo fundi eka tsidjisomea, zinu za usoma utowe, ngodjo djo udjisome eka ngwandzo. Ngodjo pare mndru ausome ya utowe. Zinu za leo ngodjo djuwa udjisome, eka ngwandzo udjisome udjitowe, ça va. Eka ngwandzo pare mndru, au mndru modahoni umninke ya husomeye, kapvatsi tabu yende ndjema tsena. Sha eza djana, zila kuna udjo ambe, apvo mtsorenga ndjisome, na pvo roho ambiyo kanga pvo udjo do répéter ho shishioni. Ye ngodjo ka ufanya, ye shishi, udo répéter ya mndru shishioni, halafu wende usome. Ngodjo ka urenge hanywa ukaze pvo shisho dju, ani ngodjo ka untsudjua, ngodjo ka ufanya namnadje, ngodjo ka urenge hanywa. Udjikaze pvo shisho dju, udo hamba, "إن كيد الشيطان كان ضعيفا، إن كيد الشيطان." Ngodjo ka urenge hanywa inu, ntsudjua basi, kanga wena situation, ngodjo ka urushinda upve hanywa. Udjikaze pvo shisho dju, udo hamba, "إن كيد الشيطان كان ضعيفا، إن كيد," ntsudjua, eka ngodjo shinda, urenge hanywa, huipve, udje ukaze pvanu, udo hamba, "ولا يحيطون بشيء," udo hamba, "ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده," ngodjo ka ushinda iyo, ntsudjua. Hayizo, ndjamba ukaze CD, CD indrwadji. Ngodjo ukaze CD malahoni mndru ishiliye izo zindrwadji. Sha eka ngotowe mba hindru, kuna ukaza CD mbe ndru irohe, mbapvi yo ka makini. Utsudjo nambiwa kasha tsikaza CD yende, ndjara, CD ya Kur'ani, CD ya dua ngokazo, ido dunga ze mbi dahoni, ido protéger le daho, yo ndjema. Yo ndjema, udo ikaza, wandru ishiliya. Sha hotowe mba hindru, ngandzo ike sur place, bo mze. Hotowe mba hindru, ngandzo sur place ila mba hindru itolwa. Hayizo, yapvo, usahwelewe maana mbokana, ngapvo inu pvoko ibidi usomewa, ili udjuwe mba hindru, utsudjudja hupvontsi, hutapala, na pvala kudjatimizi zila ndrongoo, halafu eka utapala, ngodjo kodjuwadje shilendi, nawe apvaha akili isetao. Au hwandiso rinda, ngodjo kodjuwadje. Au hwandiso rendadje, ngodjo kodjuwadje. Hubaye matso, ngodjo kodjuwadje. Yaani akili itawe, ngodjo kodjuwadje. Aya, kena kokiri, kuna kodjuwa. Hayizo, yapvo apvasa, narindjiye oharimwa zila habari. Hayizo watukufu. Zinu ndjoka humnikana pvaha ze aya, inu namna udjoka usoma. Eka ola mndru, ye uheya fidjo hetswani, au ye uta fidjo, au ye ushangaza mndru, au ye ulila, au yandza wane, au yandza do sonya mndru, tsiku ye usonya, ye usonya, au havubama, au halala tsaila, basi ngandzo udjuwe ndrongoo ndraru, nge umsome. E ya mwando. E ya mwando. Eka ye shetwani iheya, utsirongoze, utsiuzise ndrongoo. Eka ye djini iheya hwetswani, embe ndru ila isa idja handiso babuha. Ye condition hunikao ndraru. Utsimrongoze, utsimnike mahadisi, utsimwambiye uka eya uruma ndopvi, utsimwambiye uka e ngwandzo endrini, utsimwambiye ukana esha upvehe ndrini, yo nde condition ya mwando. Nihunikao, nge nihunike ze aya. Utsimuzise ndrongoo. Eka ola mndru yemba indru idja. Wala mboko embe ndru kena kahudja, amdjoka uhambiye namna udjoko fanya. Sha ngamwandiso e partie ya mwando. Mdru atsidjo ntrini ya fidjo. Mdru atsidjo ntrini ya fidjo. E wala mboko embe ndru ketsudja, sha ngusomewa hasante mba ndrongoo na pvala zila ndrongoo wavumba bo fundi, nge nizo, hau ngena mba ndrongoo ndzo pvala lo nizo, yo mdjoka hudja ntse fidjo. Sha ngamwandiso, on va arriver là-bas. Wandru pvoko ketsu hudja, wala ketsu randinda, wala katsu rongoa, wala katsu tafisha, ngusomewa ngusante. Yo mdjoka hudja tsi hali yapvo. Sha tsandisa wanu walona, inu djoka utale fidjo, wanu wababuhao, wadjoka urongoza mndru nayi, wanu imba indru idja, watapala, watale fidjo ne mahiyo, wandiso babuha wao, ye condition ya mwando, utsiwarongoze. Utsido wauzisa uka we ndopvi, e ulanda hupvi, e ya upveha ndopvi. No. Iyo ya mwando. E maana, ngwadjo uhambiya ndrabo, watre fitina ze famille, mane bure, au kala mazetwani, yala madjini, deux. Ngodjo mnika nvuu, yapvo, ngudjo andisa ubabufu, ngudjo andisa ubabufu, wa batani, yapvo humtra nvuu, hauka humnika, tsidji mndru amba indrini, ani mndru amba indrini, eka ngo ishilo mndru, pvala humtra nvuu. Pvo sa humtra nvuu. Pvala ila djini, pvo wandiso muzisa iwe ndo, e ngwandzo ende, ye wamba urende, pvala usa humtra nvuu. Pvala humtra courage. Pvaha sa renge nvuu. Ngudjo amba ntsina uroha pvanu, tsipvehwa pvanu, ntsina ulawa pvanu, tsifanya djau, ngamdjo uone zo ndjo fanya. Apvala husa humtra nvuu ya ubabufu. Husa humtriya nvuu ya ubabufu. Husa humtriya prise ya babuhe. Kudo shoka mlawe, ambilwa ka eya shinda daba bubu. Eya shinda daba bubu. Eka daba handiso hamba ndrongoo za batani, basi Mwenyezi Mungu hamba, "وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Eka mndru mdjinga nguhudeyo na hurongoza naye, mndru tsumlawa. Tsumlawa, salama basi. Sha eka ngwandzo udo djibu ola mdjinga. Ngwandzo udo mreponde lila daba. We mreponde bahari ngudeyo upvwashe udo mdjibu. Yapvo kapvatsi mba différence. Hayizo eka ngwandzo umshinde, mndru tsumlawa. Au ka we mlawa, ngudjo ambe pvanu mndru idje. Mtsumdeya hata katsina haja nami. Kudo shadisiyo, okudo ni ndrongo iyo, ka wandzo ushinde mndru, mndru ngu hudeyo, yo ufumbwa naye, ka kutsomla, wata kutsomdjibu, kutsomrépondre, kutsona ka yo humtabisha swafi. Yamba wayi, wala ngu ndhara wata katsomdjibu, kudo disiyo. Wala ngu nuna mamitsi hindru, wala mtsomrongoza, wala ni mndru wata katsina dje nami, kudo na disiyo. Ani, ila yo mtabisha rahana ka humdjibu. Ila yo humdéranger swafi. Udo ni hadisi, yo déranger mndru yo swafi, ani kuna, ye hudeya. Halafu utso daza, hata kutsina dja nayo. Kutsumdjibu, kutsumrépondre. Ila yo humtabisha. Udo ishelo mboka, wandru do rowa ruwa, do shia, mndru do hura ewa ya ruwa. Au kabala ya ruwa, katsina dja nayo, hadaza. Bala hadjudjuwa djibu, hadjudjuwa répondre. Sha hadaza, ani ngutso wona kawe daba. Halafu iyo mndru yo utabisha mndru swafi. Mndru ani mndru préfère ye mndru ya hudjibu. Udo sha mndru ambo kaishia, nidjibu. Udo sha yudo ambo kaishia, nidjibu. Tsurongoza mwandzo undjibu, nambiye. Hauka pvala eka humdjibu pvala humsoulager. Eka humdjibu pvala humtra courage. We mdjibu pvala hasa hadjiono ka pvala zila kautsaha, déjà hasa harredje. Sha eka kudja mdjibu, humlawa. Basi ye utabihe roho. Yambe apvo ngu ndrondo wa mami kutsidjindri ni yaho. Tsurongoza hata kutsina dja nami, ngona ngalo dja hata kutsuni konte hata hau, kutsuni konte hata hau. Halafu yo mtabisha swafi, ya mndru, yani mndru yo mdéranger swafi. Hayizo, de mana pvo ka, e mazetwani wanu, kutsido wa uzisa. Yende mbende ya mwadu, yandzo nuhambiye ngeno unikeze aya bo mtukufu. Utsi abo fubeza, ambe zo dawu na mwandzo nihweleze namna udjoka ufanya. Mndru atsi nitsa fidjo beza, apvo ngamhweleze namna udjoka ufanya, randzi ngeno unikeze aya. Hayizo, utsi mrongoze ila shetwani, utsi rongoze ila djini, utsi ambo kana ya uruma ndopvi, engwandzo indrini, no, mlawe. Yatsudja hambiya ndrabo, hautsina fitina za ndrabo, hauhadaya montsi, ya pvili, yatsidjo hudja harenge nvu, handjia nvu, handiso babu, hayetaze nvu, hauka ngudjo handisa do uzisa, ye usonya, ye do usonya, ye wendo pvi wewe, ngudjo kondrongoza wambedje, ila shetwani, ula kwela shetwani, ila maifriti, kedjo handiso usonya, ye utola zibwi, na ndopvi, na urendadje, tsina uroha pvanu, yarenge nvu, ya pvasa renge djirima, hayizo mlawe, tso mlawa iyo, utsi mrongoza, umuza ndrongo. Le kalima udjoka hamba, lo dzima basi. Ngosomo ze aya, wamba kalima dzima basi. Le kalima dzima, ngodjo djo ulambe Kiarabu. Ngodjo djo ulambe Shikomori. Ngodjo djo ulambe Shifarantsa. Ngodjo djo wambe hayina langi wandzao. Ngodjo djo wambe Shingazidja, Shimaore, Shimwali, Shindzuwani, Shifilipini. Ngodjo djo uzambe le kalima ilo. Le kalima udjo dwambiye mndru, mndru ulo na shetwani hiyao. Ulo na mazetwani namtabishao. Re uroma hiyo, re utofidjo. Raula utsungo vuba mayelala, raula ubaye matso hasa hashanje. Wola ngosomo ze aya zinu witowe, ha kalima dzima basi, eka idja handiso babu ha mlawe, utsi mrépondre. Eka handiso rongowa, utsi mrépondre. Wala utsi muzise ndrongo mlawe. Le kalima dzima, اخرج يا عدو الله. Na mwandzihe yawo, lila mwando andziha. Hayina mndru yu nandzihe. Ngotso hamba, اخرج يا عدو الله. اخرج يا عدو الله. Le kalima ndilo. Ye Shikomori ngadjo hamba, ngadjo hamba, lawa bo aduyi wa Mwenyezi Mungu. Lawa urentse mwanamshe wa iwendza. Lawa urentse mwanamme wa iwendza. Lawa urentse mdzadze wa iwe ulaha wendza. Le kalima ndilo. Roha bo aduyi wa Mwenyezi Mungu wendzao. Basi, le kalima ndilo. Hayina mndru na note. Sarandisa. Le kalima ndilo, ngeno unikeze aya. Msamwele hadisi hao. Hayizo iyo nde le kalima udjo do hamba. Le kalima ndilo. اخرج يا عدو الله. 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 Inu aduyi ya Mwenyezi Mungu. Randzi hadja ngutabisho ezumbe zahe, apvo inu aduyi. We shetwani, inu djini, itabishe wandru, iwatabisha. Apvo inu aduyi wa Mwenyezi Mungu. Halafu ye shetwani, eka haishiya havumbulo ka ye aduyi wa Mwenyezi Mungu, yo humtabisha. Yo humpvunguza ze nvu. Hauka Mwenyezi Mungu hamba لعنه الله. Mwenyezi Mungu hawalaani. Hayizo eka humwambiyo ka we aduyi wa Mwenyezi Mungu, e mazetwani wa, yani, pvala usa ngo ndo wawashinde. Pvala usa ngo mdécourager ila shetwani. Usa ngo mdécourager ndo ndo ndo. Hayizo ngo wambo, اخرج يا عدو الله. Ula mndru yahe mazetwani yala, ushangaziwa, utole fidjo, ula yavuba mautsudisa, yalala nyongoha, ula urondedje, le kalima eka ngumsomeyo ze aya zinu, le kalima udjo do hamba dzima, ngodo mwambiya, اخرج يا عدو الله. اخرج يا عدو الله. اخرج يا عدو الله. Imana apvo, roha, bo aduyi wa Mwenyezi Mungu wendzao. Roha wendzaho bo aduyi wa Mwenyezi Mungu. Roha be mwanamshe wa yungu mtabisho. Roha be mdzadze wa yungu mtabisho. Roha be mwana wa yungu mtabisho. Roha be mwatru wa yungu mtabisho. Roha wendzaho. Karutsina haja nawo. Roha wendzaho. Ngomwambiyo yendzahe. Pvanu rakutsupvisa. Mdru towe mba hindru randzi. Eka ihara ya roha nge udja upvise. Pvanu ngarandisa utowa. Mratsi ntsina fidjo. Pvanu mdru upviso mazamu ya ulaha. Utsitswebeza hupvisiye shetwani, na pvala rakudjamba yenzayo. Hayizo pvanu ngaritowawo, ngamhweleze namna udjo kahitowa, ngoyitowo. Eka ighara yenzayo, ngeni hwambiye namna udjo kahipvisa. Wakati mdjo ambiwa kamdru ipvisa, namna djawo. Wali hadisi hawo, ndamna ndjo hwambiya. Hayizo apvasa yinu, ngoyambiyo, "اخرج يا عدو الله." Sa tsitimize likalima ilo, "اخرج", ngapvo tsola andziya pvala, mashallah, "اخرج يا عدو الله." Yaani, eka ngotsandza wambe he langue yaho bo mdzadze, eka mdzadze kutsudjuwa hamba shiarabu, ngododjuwa wambe he langue yaho wambe ukana, roha bo adui wa Mwenyezi Mungu wendza. Utsudo muzisa bo mdzadze. Mdzadze utsimuzise uka, ye urumando, ye ngwandzo yende utsimuzise. Tsomwambiya ukana, ye mwana pvwa yahema ze twani yale fidjo ila, tsoka ngosomo, udo mwambiya uka, roha wendzaho bo adui wa Mwenyezi Mungu. Roha wendzaho bo adui wa Mwenyezi Mungu. Utsimwendjeze, utsimwendjeze djumwa. Utsudo mwambiya uka, ba we ngwandzo alolwa, we ngwandzo afanye hazi. Wakati apvo humtamvuka, ngudjo amba, apvo ntsuroha, tsodo hamba, "اخرج يا عدو الله." Roha bo adui wa Mwenyezi Mungu wendzaho. Udo répéter, répéter. "اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله." Ilo ndele kalima udjo do ambiya ola mdru tabishiwa ne mashetwani, no ola mdru tabishiwa ne madjini yanu, ili yarohe yenzayo. Inde ya mwando iyo. Numéro 2 bo watukufu. Numéro 2. Eka usa husomo ze aya zinu nihunika wozo apvaha. Yende numéro 1 msa mwandziya. Numéro 2. Eka usa humsomo ze aya zinu nahunika apvaha. Ola mdru ulo na la mashetwani yamtabishao. Ola ulo na la masibabu yamtabishao. Yatsungodja yamtabisha. Reka ndo mshangaza bo masihu. Reka ngamwandzao yatsienshene mdrume wahe. Reka ngamzililiyao hozaya. Reka ngamtabishao he akili. Reka ngambaibuo ye akili ye tawa. Reka ngambaibu piya. Ola mdru msomeyao. Ye numéro 2. Eka usa hutimizi. Direct habuwa ye matso. Hahulauliya normal. Hamba ça va, ngapvaha mona ma c'est bon. Eka habuwe matso. Ola amba combien fois, pas combien fois. Tu répètes jusqu'à roha. Ngotsodo répéter, u répéter, hata uone ka roha. Kapvatsi combien fois. Pas 12 fois, pas 100 fois, pas 200 fois. Tu lis, tu lis, tu lis les versets que je vous donne maintenant. Je vous donne, je vais donner. Tu lis les versets, quand tu lis un peu, tu dis, "اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله." Ngodo soma ze aya zinu ndjoka hunika, ini sa udjo soma mbapvi ngoziyo urudi udo mwambiya, "اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله." Roha bo adui wa Mwenyezi Mungu, roha bo adui wa Mwenyezi Mungu. Haya. Ya pvili nandzo nimnikeni, ba ula mdru aka usali suala pvala, mana na répéter, djabo fu répéter, pvala mdru ya uze suala. Pvanu wakati mu répéter, pvala tsatsi zamba sha, ndeze commentaire bo watukufu, wakati mwamono mdru uzisa kadjelewa, ibidi nirépéter tsena, ili yelewe. Sha pvala ndjadjo andza niredjeyi nirépéter. Sha eka tsono ngapvo mdru uzisa kadjelewa, ibidi ntsena nirépéter. Hayizo ye deuxième chose, eka wono ola mdru, hata udjo utimizi zinu, habuwe matso normal. Hauka pvala pvo msomeyao ye matso haya baya. Mathalan abaye matso. Hau ngudjisante nayi. She hitswa. She hitswa pvo yahoziwao she hitswa. Nguna pvo msomeyao ngudjisante nayi she hitswa shimhozao. Ye mafuzi ngamhozao. Ngudjisante nayi ho mbani. Ngudjisante mangwandzo arabihe. Ngudjisante nayi. Hau ye mashetwani yahe yatale fidjo ndiso babu hene ndini. Eka ngomsomeyao. Eka huono pvo watimizi habuwe matso normal. Ha change. Ye namna yakaya ya wakomsomea kadjaka normal. Halafu hata wadjo timizi hatsobwe matso normal. Haulaula normal. Hamba c'est bon, ngami mnono, c'est bon, kapvatsi problème. Humuzisa ngodjisante ndro. Hamba oui, c'est bon, mdjisante ndro. Basi yapvo ngandzo udjoka izo ndrabo. Ye shetwani iyo kedja roha. Izo ndrabo, ye shetwani iyo kedja roha. Iyo makri yahe mashetwani wako ufanya, ili udhwani uka pvala mdru hapvono, wambe, "Mashallah, taradjo soma, hatsodjuka kantsa lamuha, harilauliya, ndro, ndro, mdru asante." Bo mdza, yapvo kadja pvona. Yapvo kadja pvona, bo mdzadze. Yapvo iyo makri ya mashetwani, wandzao wamhadayeni. Yapvo wauhadaya. Yapvo ngouhadayao. Eka huono direct, pvo watimizi, hadjuha normal, huono hatsodjuha direct hata wadjo timizi, handiso ulauliya, hadjuha enda lekeza mbatshayi, ola ndo ula aka usomewa, ola ndo ula aka ne mashetwani, ola ndo ula aka ne mashetwani yaka humtabisha, ndo ula aka ne masibabu, ndo ula aka ne madjini yaka humtabisha, hata wadjo timizi, hadjuha normal. Enzayi, enda yelo uso, enda pamba sha ya hwereya, enda lekeza shahula hwereya hule. Handiso hadisi yena normal, izo ndrabo ye mashetwani kadja roha. Izo ndrabo kadja roha. Iyo ngandzo udjuwe ye nukutwa pvili, ukapvo izo ndrabo kadja roha. Iyo makri, nguhadayo, yahulatse, Ili ufikiri uka pvala saroga, wambe uka pvala ye mwana hapvono, baanda ya une semaine, uone zandisa tsena. Baanda ya deux semaines, uone zila problème zandisa tsena. Yapvo kedja roha bo mze, kedja roha bo mwanama. Eyo ngodjo ka udjuwa dje ka iroha bo fundi. E namna udjo ka udjuwa ka ilamba hindru iroha, ika usa husomo. Huono e namna yakaya, au yaka urema hiyo, au yaka utale fidjo. Eka iroha, yeye ngudjo ka mlemevu, ngudjo silala, hata hotso shinda bwe matso wakati ula kana ushinda. Besho habwe matso, nguyabuo habaya na mashaka, yapvo ngutsoenda yalale. Hauka ilamba hindru yako zungo ni yamtabisha, ilawa lazima ezungo zahe zike faible, kana ushinda o wakati ula, ya ukele ntsize, ya do uhadisiza. Kana ushinda o wakati ula, ya djuhe ya upishe chai. Kana ushinda o wakati ula, ya djuhe ya ufanyile ndrongo, sha rangu mdru adja usomea. Direct hutsodjuha pvo mwatimizi. Hudjuha ndiso mpisha mba hindru na humlika, pvale mba hindru kedja lawa. Pvale mba hindru kedja lawa. Esheleye, utsidjo hudja, wambe uka bo futi somewa nkado djana. Apvo nasomewa tsidjisante ndro. Sha après, mtsona ridi ndjapvona, baada apvo rakudjapvona. Yapvo kedja roha, yapvo akahandza, ya uhadaye, apvo waka usoma ili uziye, utsi continuer zila ndrongo waka ufanya, utsi continuer zila aya, utsi continuer zila, hauka hasante uka, ngazimtabishao. Ngazimtabishao, ngazimtriyao problème, pvahe ngena stratégie yafanya uka pvala hapvono, yafanya stratégie uka pvala katsina tabu, yabwe matso, ya ulaule normal, ambe mashallah, ya, mashallah, c'est bien, bo fundi, ah, c'est bon, c'est bon, amtsodjona mapvaha, ah, pvahe ula fundi, ah, pvahe ula fundi akubala hadalo, pvahe ula fundi akubala hadungwe rythme. Pvahe ula usomo, ula ufanywa ila ruqya, hakubala adungwe rythme, hadalwa, pvaha ono pvamwambia uka, mashallah, ngodjisante ndro awa, c'est bon, mdjisante ndro. Ngodjisante ndro, mdjisante ndro. Pvahe ula mdzadze, tsipvode, tsipvode, mashallah, tsu hari mwana mba c'est bon. No, apvo kadjapvona bo mdzadze. Kadjapvona bo mdzadze. Yapvo, sa tsiwambia e nukta ya pvili msamwelewa bo watukufu. Uka wanu mazetwani, yanu ya budja ndrondrondro, yanu mazetwani, yanu mamaluun, yanu mamale ndrondrondro, yanu mazetwani ndrondrondro. Hayizo yapvo de mana pvoko, sa tsimwambiani e nukta ya pvili iyo, msamwelewa, ntsutsaha ni répéter e nukta iyo, tsamba ika haroha, ila shetwani roha, yapvo kana ushinda, wakati ula yakentsi ya uhadisize, kana ushinda, ya uhadisize normal, kana ushinda, yakentsi pvala yambe ndrongo, au yapige, sha pvo hodjuha pvala ngutsoenda halala. Ngutsoenda pvala halala direct, hasiuha. Ngutsoka mlemevu ye ziungo kamili, ye ziungo katsina mba nvuu, katsina mba shida, ye ziungo zahe zibwebwereha, ye ziungo zahe zihisa, zihisa nvuu, ndo tsolala. Ngapvo kwata ngutsodjolala hata lera ngapvi, atsolala. Basi ngutsoenda alale, yabwebwerehe. Wakati ula kana hudjibu ndrongo, au baba uhe ndrongo, au damba endesha, yeye waye ziungo zahe sa zilemewa, hauka hakana mbe ndro zungoni. Iroha, ne mbe hindru imtabisha, yapvo ziungo zilemewa, yapvo katsina namna, katsina nvuu, wala force wakati ula, ya ukantsi na wadu hadisi, sha pvo ngutsoenda lala. Ngutsoenda lala. Ngutsoenda kantsi lala, katsina mba nvuu itsoka uyontsi. Hawenda kantsi, mndru ngwandzo mlaulie, ye hata katsina haja nawe. Ye katsina haja nawe, hauka yeye hasa katsi, ye ziungo zahe zilemewa. E mwana adja musa, mama, urendedja, ça va. Hata ye katsushinda uhadisi ne mwana ndro, katsushinda na ndrongo ndjema, e mndru mahe apvanga mndru, ah, ça va, basa. Sha ye katsina nvuu, katsina façon ya ushinda kentsi ado hadisi nawe, eka ila mba hindru kweli iroha. Iyo nde ya pvili, watukufu. Naam. Iyo stratégie ya shetwani, wana haramu wako hadaya wandru, na mdo tahadhari, hauka shetwani, Mwenyezi Mungu hamba ukana, إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Shetwani uwo, daye no wandru wahahe ne mazetwani, ngwamwonao, sha nyi kamtsuwaona. Hayizo apvo ngwariwonao, ngwaridjuwao. Ne mazetwani ngwariwonao, si karitsuwaona. Mwenyezi Mungu nde hamba harimwa Qur'an, hamba ukana, إنه يراكم, shetwani uwo ngumwononi, هو, yeye, وقبيله, no wana hahe ne mazetwani hama ndaye ngwamwononi.